ya bairo mubise itigiri ya ujukiri ya bairo mubise tegi kunga kana kibono ngokore tegi kunga kana kibono ngokore yimizigo tukagirite bonera burye yimizigo tukagirite bonera burye tukamere iri gwikabono nasijire itukamere iri gwikabono nasijire Inya bokanga girite ninji wikankorere Inya bokanga girite ninji wikankorere Enyorira bazani bande bakorere Enyorira bazani bande bakorere Ayitigere yaimukire ya bairo chimbwe Ayitigere yaimukire ya bairo chimbwe Nyana waga kawa chane tekenyore Nyana waga kawa chane tekenyore Wawa Yes, Nyawoka, omwana bwotiso, omochokoro sababu. Ndo mochokoro sababu ga. Nyawoka ominto. It is by public demand na korigiri. Na maene. They watch it. Nonde. Ya toyo. Nonde kabisa. No, abantu. Nimanye tenga message bari kumwe nkakiotararia Charles Nyawoka otiso. Tomanya sale. Where have you been? Chinga kichoma ndero. Kwanyorire. Nimekupata. Kwanyorire. Nimekupata. Kwanyorire. Tigato chakirika. Charles Nyawoka otiso nimo. Charles Nyawoka otiso. No momura botiso monene oyule mochokoro sababu. Mochokoro sababu. Yeah. Senonga. Si tuko senki Rwanda. Umetegera kuteba Kirwanda? That is a famous name. Yeah, it is a famous name. From where is your sababu Kirwanda? Kirwanda is so Kirwanda is a village. It's a village. It's not the name of a band. Yeah. Kirwanda ne Kenyoro. Akanyoraga ke lakini kama tai bunyakoni nene. Kanyoraga ke. Emechimekego. Omocho yomo kwanza. Kirwanda ero sababu. Kirwanda ero sababu oka. Ero sababu. Nakiwa chakito musikio. Omusikio yo nayo chakire kurwa matuka make kande school. No moteri na kabeire sukuru mono. Buna bono sakonyora bagisange bana bari twasomete komo bawo tenga kai omocio yo nagateri. Ase chikurende chiria Ntu akatalira amatera ya competition yakitoka kanyoro primary na secondary. Narayo. Mwaka ni chikurende. Kanisa motera kwarenga. Kanisa no moteri yo makongo. Igono kanisa. Ekero na gasoire kanisa imendo mwana moke. Ngoterie kwaya. Ai papa na babantu bagotenga. Yani okoronga baro Nyasaye. Yani moikoko babwata. So na kio chakite pandi yao ya Kirwanda Junior. Pandi ya Kirwanda Junior ekero tata mokari cia sirire 96. Ekabe public demand buna yabeire public demand ngari Nyawoka. Tikwabwata acha. Ya naringeracha. Omusiki no majeti kundu moyo. Because na rekoranga minus ya risibono ende ngitokotera guchi. Igo kirari cia moyo no motere seti. Timotere seti baeteni na tagite gukora gasi nere no na gwata masikani ari abene ngwatata mokendo kunyara gukora komo na gwata masikani nere sana na ndi na nsigete sana nkwaga atendiri chi amasoesi yaye buna bono enkaki abangwana aba babongera bara amasoesi konge injira akabairire ndagera manyanga riria akarusirie ndagera ka obairira ikonge asa masoesi saratari ase bari gukora masoesi bo kwa mana koranga ki na corona kibagokora abarende baeteni na gachire ataracha gakari nyuma ometa agantebiri ngaminyoka yabairire ndagere utigara nyuma gaguchonyora nonde nyumba abangwana barande nga karatera gotungu na gyokotera bambwatire bita banyora ngotera bube igona iri ndabari isikari ategerete kana ki nguibono kale kotera igari cia yaga chobiro urabere agochoba amasoesi ya etari ngintu kiri raisi aya timedinga gusungiro na gote bine kibakora amasoesi discipline ya renge igoro
Alisi abwate discipline. Discipline yarenge iguru. Papa ti yarenge ntokere raisi. Bono tutaragenda interview yako tukumanya na hitu wachakira gukuri na ngokanina. Because because kera kiwanda kimya yakete alisi akule abantu bazenya ki alisi nando boke. You give people hope. In fact nabongo tebinga after alisi abantu nabange ba recorded ikisani ndara record. Utara record. No nyansa geru nate mete ko record first ndara record na abantu abange. Inyiba kitubuna bono nari bajaiga. Bono lakini ye content inere batakite. Content inere babulinga muntu yani gintungire gitarakorwa. Gintungire gitarakorwa. Omuntu ndigeti no muntu korokori na nyagusira. Orina changanya. Na gachiro ndikipaka nkombolinga na ki. Na rekorango ikura masoesi yali ase bali bakora. Na kibono bari gukora bono karonya gusira ruro bataiguikaria. Ngamote bisiri nero. Siri kwa. Siri neye. Ekarogotera. Chikodi njiro gotacha. Chibuato buansu bwo musiki. Na chikodi. Chibuato buansu kete bwo musiki. Ay. No mana wa kwana batara na rodere bune geteri. Na pasta. No botaka mboli ke gumi. Yogiri ya kawaida. To kolinyora raisi go. To kolinyora papa. To kolinyora. I'm telling you to kolinyora. Ngwaro cha alisi kare moyo. Alisi nera. Kera lituko. Daily basis. Chinga giako genda ikonga gwita mwane. Ombolinga yabwa kirago. Oma yakwenda ikonga. Alisi muntu kiorenge. Ase bali batara chance. Yoko muntu kiorenge. What kind of a person was he? Alisi no muntu lengo bene. Ndara muntu mugweka ini. Bono yonkoranga enchira arenge. Muntu tayo ikirire ibintu ari korengereria. Nkorengereria arenge beyond. Ngomanya kwa arenge buno batire go Nairobi ko record. Singa kiji nyinge. Ase family njaga tebire. Unango tena bi Nairobi. Na chiri go Nairobi. Ngogenda ndande. Turujinero tusinyaine mwana ne rura next. Agonte binga ya na arachire. Because mwago ni igere mwago is you are the neighbor, the nearest neighbor. The next neighbor. Where is? Yeah. Akoboka na baro juna lisyo. Akoboka. Iya gonte binga ya na kibokie tago. Bono kera achire Nairobi ya recordiri. Aira ni bono ne gento kiria. Nkiya rekoba. Ekera iranire tiangote inga ndugu yangu abantu bari kumuganyirira. Korore buna omurai bwesa kuganyirira. Yo bari abantu bari kuna korenge message kiyakabwate. Nkiyakabwate. Nkigosare dire Kenya because tenga buna rero tokora masoesi wailia sa abantu bari. Amasoesi aya ari ko yakora bobisi mono tikware go papa tikware no ene nagote binga asa abantu agatumiriri soesi ninji. Igochi ikoni ninji dare ko manyana kibo kibabura arugo bure. Naenda ali chikoni nabona ari gote binga ogotera gite neiti. Kera gotera? Omaete na bare gotera ekerara masoesi. Kwaronga no yataenda gukore record. Kogende jirorio. Yani atereria abantu no muno. Ogotera kungubwate obwansu bwaye kera ogotera. Oratere no mbosaiga abantu bajake gotenga. Bita bitarasoa. Omuntu manyita amangano musiki nabo ko ngom amangana ya nabangira ya. Achabe groovy. Abe keye bita. Junior mwana sababu. Mwana yakuru 96. 25 years. Lakini abante bakabona asire teikoro. Abande mbaro batamati ko sinasire. Abande mbaro batamati nasire. Because you onkero yage kubuga yo bakomorore bicheria. You know omuntu sire naira 100 years. Omuntu wanjete na bintu bya bitigalete nyuma. Tuko bune sauti eri yaye iga okora kwa morole bunago tara kwa role bunago dress yani bunago
baketuki bakanona maina yo koranga kwa yarorire abange baito buna inji tindi kwigenda ngana asirete indire ngo ikana ranga na morora ekero nyango italia saga koreira masoezi yongoronga insako italia naro bakabona naro naro asa akanyumba ko ngaro pakabona iga because ngora chipande chinyinge chiagusichi wikasekete chiabuneka ase miaka yonse a secret ya lis commenting ya pandi ya Kironda Songa Sabini for otu titosia sia bwate babo ngira pamoja babo Mongale babo Thomas ngo ababegete pons a secret ni riare a secret ni ringa amangana na gotebinga discipline witani discipline na henda na maite kulinda abantu umwetu muntu maite ngabana ba injara ya murire nyare bakuri ubukima bungana iyo nyare benata ite kunywe chai umwana wenda bakumanya nka Enisa igobona ali se kuchibesa cyo mugana kuchira tamesa igoro buna umugano nayo kuchibesa abiko kuchiba tubwati yango goya kubeka uje safari aye nimaite nka bulio koranga bana matakiri koragira aye no bwato mwane skuru aye yani aba maite kero monte ke wango kiaye so tuigodiri n'abantu yuka ngo ngabono ngana bana pendi kero muntu nabwate kiwango kiaye because bantu abampali miaka erengaine eche ya momini kipande njiro korre pandi ridegendererete ibwate gari yagachite buja lakini abateli baje bako struggle bachandike toko endo orira mariga eko chia baito moyo yugali sine tiganete yani obugima bwa yakabwena na sepande akabobeka ase chinkero o just commenting ni jingereje ko maintain ababugia na kiuba bege chinga kichali sana katurendira sana na bare gotiga kuria lakini amanye ngongero rageire bwoye ngongero rageire paka bantu babungo ngera no muroyo monene na kaigurure una ngomonto Thomas yotebinya gokabuna akabagira amasoesi bataingo chande ominyoka bwongero tige sukari ominyoka omungaro tige sukari ominyoka gifamily iki oakitisha buna kurunka nyomba abantu bari strong elinde batware birengere ngo yakare kuragira ntuturi njara no maeto twari mu cyando kurunyomba papa gasite yora korinse bone bikorote byari cyatigete ibire binene antabanga tabuna bana muziki babugiri lakini bikorote bi yabire bene urojo bya kwa bisoire bya gufitirwe ekaron kurigereria mbiri yale ko biswa mbiri yale nawo biko gufiti ya nyagoka wateli that is the fact wateli ro muziki abantu bakumna we umurojo wateli lakini nkwa ikasegete ukagenda missing no nyine YouTube channel no bwate YouTube channel timbwati why amangana ya digital agete bwango iga lakini nyuma tutarachi gokora tukanyora nk'abayibi basoire ebintu biri byao babibekire YouTube abo bono manya gusunyana kingomo nyene kara chividio chikosoka chintangane piani tukumetu na chividio chiatokire naye kwasoketie ABCD omuntu mutangani usiki okorekanaria tukakora buno ulinya kuoka city for the first time it's you matara itonya peketi YouTube matera itinya begeti YouTube osari akoroka na YouTube tari aonya begeti alita injenya begeto na abayibi saisi bakonyora chibesa chinyinge sana igo minute kwanya kanyora no ne shiringi ya mukuru YouTube asi YouTube na kanyora ibe na ben mangana yanya ko ito moyo na raia ngitiro mo na raina agera ngarenge ngogenda bono ndigirinde barosi ayande ababaro siriaya nende bache barosi kabiraya bayebeke YouTube because ni mete ngabas amashabiki ana nje tamaterane sana enginjiri nako tenga mbabwate njira pako yategerera bata ngigindeke egento ngirema ma to umusiki no lema tiango boliga kile mwacha akete Kironda Junior inakwira ni maka kidogo kile mwacha akete Kironda Junior mwacha akete nere
ekero tochagete Kirwanda Junior na buna nagotebia narigetigwo ngatebia omusiki torabuga bono ekero natebia omusiki torabuga ntotae totobugeria omusiki nkagenda nkarigia abangwana oyo onyaguoka kaseni yane nkagenda nkarigisagero Maina bwe solist erine kanisa ari kankongorete omusiki yakwebishekia abasoji gwakwibwa kanisa ngakyo nende koswana n'abantu bense n'omusiki bwense n'abantu bense tokorokwa abantu bense tokorokwa abantu bense lakini abapasta ngo bategera bono ekero narigisagero nkarigi Thomas nkarigi na kaseni yane naro oyo rero okubugie ependi kurukwe kekogi abanero muchanda abwate noro oyo abandu babonera ki Chasters tayo wa Chasters yo muigwa tayo muigwa Chasters tinturamoro lakini omuchando noro oyo arweto musiki oyo arweto pi yani tabwati moyo ebintu mbire bigotoita moyo okulima mugondo ebituma byamire obiroje ngibi byamire okwenda mugondo kwanyona masakararo kwanyona omuntu kare kuliyo mungao bona abantu abakere mwacha pamoja mugachaka mukarosia ali pamwe ntangani tukarosia ali pamwe ntangani yari korokungaki yari korokwa ogosira kwa mame iyo rais ogotangani ogotero ku omuigwa Thomas yokoroseti Thomas nyako kamchi drums nero composite ogotero mukagotera tukagotera nkoro boli nkoro aralina koro no nyo amatera inaro lakini bona singe ntu chiti ko yabeka visual ntu chiti ko yabeka elsuya na barati mugeta nara si audio chichi CD ose chitepu aro chiri yari igo muranya convert yabe igo tayo tari koigwekwa koigwekande lakini paka bono igantu mbaya kaneti no bate plan yo kunya perform onyaira ni YouTube ndi abantu bago nimbwato morobeli esa ni nero terete korango kere nanyo kara kudia ngegente sagero mwana Maina gakimbire ronde ibire roli ukalio kama kweli ayana kiwa to jana bana je okubono kule volume 4 okubona ogwachite kwa volume 4 iga matera matangani naro bono afo volume igwa kuna nere echiti kondeta paka bakatebanga kwa kundirio egwachito maite eye chakite ne speedy yo gukora gotera goikana lakini karuma ekikiri na kakongo lakini agotebinga abantu bona igo musiki bwarisi mbai kumanyange ngigeko geruri gutwara bwacu chikodi kiri nagotebia ne chiki eki kerege kongo gotera ukwigasa lakini ubwatu bwansu bwaye ubwato bwaye ingi kwa kereta kwa seresa ni egetere nkwamete Nairobi ogateseka umata gotera koli why most people relate osa gotera koli bondo manzi bachire Nairobi they somehow go through the same situation ingi kwa kereta gotera koli tinare gotera story ntaitere ine story enyorete kinde Nairobi 1991 after school 1991 Nairobi abono Nairobi twale ko romuntu ko Nairobi twaranga omuntu umbuyare lakini ntu amaito bogima bole Nairobi ukagenda nkaronga na njesa ko Nairobi abono na birumu ekero naika Nairobi papo bogima bole Nairobi muntu onde kwensi omenyire Nairobi abakomenya andos bogima Nairobi ne speed Nairobi ne okogende chimbero bogima boro ne chimbero bono ntuko yabona twanare Nairobi abo bogima abantu koramboli bali na geteri tari ndagera egento batamayete neki muntu unde gusi okubato obwetinga kira lunch na morogoba umana ko motabinga akuri gete arare sari agachabati kalikaro siriga bunege tamba nararire njara narare hapa butuko na bakorotaka so akara jete Nairobi aina alama ngana nyorete ukera na usi ngaira na
Ukataba nyumbani afadhali. Ngateba nkambuya. Ukera na gusika. Ngateba ngachibese ichire Nairobi ndagenda katingo chirose. Obotaka mburi kegomi. Mburi kegomi. Why you sang that song? Egento ngotebera ngamburi kegomi. Injira nira abantu bakinirete. Obogima mbura buna alia sengorate ngatata itwale ekebeya. Ero chinga jeito ite nestimero. Yani abantu yani abantu babwate ekebeya nyumba mwayo. Iyo tuwale koruka twagenda se estimate anga toka nyora Kisumu gose Kericho. Emechi abantu barenga abataka kunuka igo yo bwate kebeyo ine nyarite pressure rambu bono ine tachiri kai ine tachiri mogo sabe pressure rambu mwaji gokorera emeyega emenene papa tiyange ndokera isi lakini situation ya change bone mecheri nero bone bwate chinyomba chimbalire na kikiagera ngatanga anibotaka mbuli kigumi bono igo bono message yago gukyase abantu mbaje bakostraga sobwa bwabo bagosomera emechande school fees yebolete nkyura abate noko bawo moyo noko bawo na mambia telefona yarengerero story yengo cheri ya change that is it ngo chinjire because by then ya mangana ali nkonete nayo maene usakoteka rokotera kuliuko gima no baina bo injira tu achaire ya chikonda bono tu amenyerete onya no kubiki yanga ya rogo kongu semo yesukuru nkasomera bono tabu musunte no nyane bitabu nigo tware go my father tali konyara kwa afford kugulike igitabu ira smoke ndo sabo oyo kebwate osome ochurigereri no kurigereria uko kurigereria omaete mbotu kuko orasa omuntu ochikurigereria botukato bwati mafuta ko somera papa abuna bwa abantu bono abandi bakagenda ngumbu abandi bachira alia sokora ngote ngabagisangi bono ono gwakunire sangi abagisangi it's a trending hit since you sang it naendete iko unakorwa why gotero ngigia kitasebirengere byago ime nkunyorore chimemori chamageka chimemori chamanga baba nona bunore kunyorore abasadi mwasomete na bari mwasomete kombo ekrasi ekebo bari mwakaena ni romo mwanjaide mogwako mupiramo no madenga we use the kosiano ne jianga toko peka bwana obogima bogaika kiro monta akagenda kiro monto chire baba kai mwachiete bona omaete barabu nchito jina jite ikepau kelingora batenga nchu munyore ogotera na chite gutika njiti gutika na chite kogendra gotera na chite ngagendra gotera bona ase ngenjo barumba kondigia banyare konyo nche bona goikamba bekere message mumaete moyonde nogotera kolina atigete inwenye muri moyo ebintu ebyako bakombia cyo mategagiria kale baba siminjia renge toligani koigore buna alisia hotel akairiri rube posta origanya ogenda posta ochekia lakini lero chisimi chako bakonjia cha baba toko kwana ira kondigi online onyore onya kigotagete yanya gontagete buna bono tondigete tonyore baba bono ase sani yo goteba buna kaigo kagoteba buna munyagitari nche ndache tagete emirimura abantu bose bari ba emirimuro no kwekenda no kwekenda no maene nekenda kayo kare na bonkura bolinganye gukale bona ndi kunyigwete simi gote chako bakonjia jatairire kale bono likaro mate tu akuligani manywa nyago kigendo kya bere ngo koligi nago there is a public demand yeah it is people have been looking for you kanya go catch it because you were born to sing and to entertain people no man you are an icon and you are a celebrated person as a community mama by public demand abantu ba diaspora mono na bagusiba ito abanke in general they have been looking for you ntagete obe sincere because we need to support you nyago ke to gutagete asomo siki full time okombo cia matera ikagero musiki ogusi yo chirense in general tolenge buno lenge ngakieria ino ntu akaganyirira chisani une fori omungu ochere we no longer wait
ituranyumire buna party ya sokire ngia totegerera being from diaspora na ndo mugusi wanje to musiki. I've decided that you go back to music next week. Ngoto record the bunda a video ntanga, and by the end of this week you have a YouTube channel. Yago to support as a YouTube channel yasa materago, and I hope a channel ige ko kina it will enable you to have some income. Ekwo moyo buno musiki oyo kumbe kegero mwaite YouTube yaga YouTube noyo tutake iri produce turi go chukuonia as a music store okotera kwa ni go gokorosia kwa kobeka YouTube kere kwa kobekere YouTube by views y'abantu ba kurigiriria you are paid money chibese chiaso ibengi yako direct ase bengi anya woko kokenda kwa withdraw chibese chia kwa ko mungu kwatumeka, and that's only way we can support you. Abantu ba diaspora mba wanje they have been asking so much about you. Later on no buy number yawe yeshe inamba ya ase barago ikere uyu utaite kugukwanira uyu utaite kugukwa ene gokwene courage to go back to music or to give you any support arago ikere enamba yawe ngo chigotore irinde tunyibeke nsega igagikonya kugenda tutundukisi obwanje teri shabikiri yago ligwakire simi likwa moyo wona ntege toto tebi challenges you faced in music. Challenges na faced in music. Papa tiango tebinga anyo muntu okore gasi ngia na bakaba kuyanjira unabona abantu na wanje tu musiki lakini sako ko tebia nga ngochire free go supportiga na bakobora kugo supportiga nga bono nintaito ende studio no yo motai lakini mbanje tu musiki one bayu anje te okobuga bata ngo musiki no muya lakini ugo support ye besanga naki na gokanire studio gose tuago change no isiringi 10 chire studio ikena gotenga toro chibinde tokora banta bangao barire omongwa no yomo narira mariga okokunya kundi sobera aria ori diaspora urakero sobere keroka ekera ndigi na kuona na nja kamboria nyaguoka wao tayo nkamotebinga akambori chibese chitua no YouTube toko chibesa tu kuchangeire iga na koko tenga bese nyingi kuisaini akona moteti ngari YouTube bese chiuna bakora baro njimbu at YouTube arereta mariga omongwa no inya kundi na banda atenga no muntu muya ajete bakaka okora na ndigi bakaka ekarongo mweresa yonzi tegeneti njura te yabagusi abagusinda abatebinga omusiki otokubugia ndutagita abana baitu bache bayanyore abana abange bono turuchi una toko na kogena bwe bari kegusi lakini omwana oiboire na manyinge kegusi tago chikoyueba negento gyoka eriburari era abone yo musiki ebitabu na bora alike bana mbago chikonyara gosoma kegusi lakini asimo menyeta abagusi ba minto bari diasporas bari elsewhere ekaraba gotegera musiki una yo anje to musiki omwana ona ba ko bodadi ingento kikyo kwa motebio no musiki oigwe bita oburi nkikia minute kwa motebia minute ga minute gona ndungo so mitore omogusi tigategera musiki ogusi musiki yo kisasi kipya musiki yo kisasi kipya ndatebenga no muyore lakini to bwati ekebusini egeke sana egeke na ndi turuchium ekisasi ekekenyia yokere babwate ruge ngao none kegusina bora ategera otebenga umuntu utinyo mayi igobona abantu mpale abagaka bangina kere bawo chikotegera mbali konyora meaning bwangu mba konyora meaning bono oyore iye generation ye.com ya.com omusiki onabo ogocha kuikenga kina ndoere obwansu bwaye lakini oyo mukoro oyo osagotegere misiki buno yubwali sioterire abo monyonjo baterete otigarete ko musiki otigarete ko bai engeo eri
ngochi gocokia ore video nagotebi nawe sanireye naigwete nche kera nanyigwete nabone sani ndikwanya sokia ebunda ne ebunda lakini ebunda tara kwanya kotare ebunda nde before enere ntangani because not what this will be your first video ego tabanga ki a comeback a comeback video ochi kotebia madonga kibono I have come back full blast aso musiki nere kongirania alia sina atigirete inki ebunda why ebunda aiga ebunda no munyama oyu mwanya banta gutuko omokonye kobogorie mesigo so nki minetio ni minetinga ebundeye ngataka kuyibeka buya ebebunda embogorerie mesigo erorekane smart lakini umate na bayansinyete kuikabona iga yo yanga kachiteke chimpe papa nkio minute kuna fiche kuna maana fiche nkio minute abantu abange mpai kumbwata ningi lakini ni minute ya mangana amange sana ekerogotera tuigo space vaenga ninge tukito minute mondara tebe na kwa mutaga atiri ochena setia mangana amange engere yekero na yebeka iya abantu abange baririeti ondoririeti mukayenga nkarusio mukungu sobore komoreu ngachanga mobeka buya obeiro moreu bate bona bacha kainena ondebu na bono akaira gusino musibati sukuru after kode sukuru akamotiga wewe kara umete kwa kene sukuru ngo koborinde umusibati nale kwa giregete ako kuchuko ya gitari kara ngo koborinde baadaye twangetio yebunda kidogo tu iyo nchagetinga ayenya goko babanga kebunderangi babasani bane bagatema gonkanie nchama birana ruje ngaya beire kararesi ubebitago bya konya bono byarire ubasinginju injara konya bono yareire omotwe nigo yabogoretie unguru beka sisi kimuyo bonyansi yabaire nsaye kuri ganta mari dadi wawa ogende graduation okagende graduation tiga okarangilia abairi n'abasani umuswati njagaruko kerubo ngo graduate yakale kerubo ngo ligwesyo roli pagende university ngo graduate yakale ngo mugaiko papa machana no taraya kolerwa machana ngonyoro umuntu agotenga injuma etenga machana no abasacha abange mbabwate mechana papa wasomire kirbe school kerubo kuri college waonirie nibo keruba asome titukulia graduation ni paka chingo kwa papa titukulia graduation ochirorwa wali no muntu mwawe ochiaria ochiariga ukagireka ukafei papa no ya ko koraga no kwarota ko maene kirgo chikobokera nyagitari akarongo bokera nyagitari no kuburinga kiribonga ya umaye to muntu ritari kiribonga ya okoranga ne rote neina okoromo usino no mosisto teneina o ai kwaranga kiriboro chimo kiribonga ya abantu mbale baitire situation yali abantu baeteira abange papa ogosomia mukungu wetigana asome obutaka boli sino kwaranga bwaerire acha gokonya muntu mwao chiko pene muntu mwao lakini kiango tebigente kama nali araisiri onde bwesi okorre musibati onde bwesi okorre tana konyora morembe asa kogenda tana konyora morembe papa ta konyora morembe asa gochigochia ta gochie asa achire ta konyora morembe baka na bago ikuruburinga niki na korete bono bweba yakore kinege ntekebe ono ngakikote yabasacha
abasaja bono gwatebi mbasomia abasaja ngendo ndabatenkelinga abakungu uyu etoke nkomosomi uri tuikomosomi uyu no yogo aisomia ende kora yamaya nyasaye nagugwakana aito kumeria iyo na bora nyorenga ngocha kuchari ngebuo uyu gwasomia lakini mokurana nere sabari muntu nyakwakire sinya gotebini sadi mwete ninje kai abange paka abantu baminto paka bakuburi bona ndi ekucha yanyari kananga aba bagukwana egente kinaterete gikoba bono bakorenga okoranga gwakiruchi obe yani uri prophesy that is ukabana guchimotwe nkabana guchimotwe bono nakiekora baburinga amangana yakwa ya ruchi bono lakini akingote bya abantu baminto iga intubu nabateri kinde gionsi ogotera itagia kobereire usegwa karorira sigete ya pole sana sio kusira kwa mama ndio mono ndio tuliona mitandao kama njekera na linge ngumbu kwa hivyo na mama mimi nosirira mama na asira pole sana na indinere na menta ndio kuibisa kwa ne kiagire myake na rwarete aragese okomolenda nyagitari nasi na mwire nyagitari na monasi rika komokora biyonse pole sana maitese nje unatomenyete abantu bonse sabari tole tunamwombea Mungu airase roho yake alipema peponi maemata na affect Musa na affect ino nyabuna kurwa sirire ndu jimbono kuna kugini okona kugini ake bono igawe ingiokokora okolema are you doing farming what do you do now for a living nonde kana nyankolema ulimene turujimuna na terete ngamugondo yake otakana makumbu oyagara kurboira pa kusa kubangana iga bana bane nonda obule muno boketurakana makumbu so igobule mina baro buno yabule ndobo taimono utatigalinde ngo support bole kidogo naboka nakirembe mono twaisaransire ngaitu no mugusio igura mwana gwatebiro yo musiki ogusinto tagete omoke igoro and you are the regents yo kwemoke musiki sasa kiabona giachire na bakira amanye kemanya bona musiki ngajo renge kiagera gisasi ke kiabona ke kwa kachikuna na nyu akurangire muntu na nchombo kiri gita nchokole mambine studio bale umusiki ikero gosoko mona koba tubuga dirada yani hawakutumia wakati mwingi kuchenga muziki na kutengeneza. Yaani ndagerengia kuire chi. Ngakikuruga. Omana wanza. Toko na ka. Tekolieka. Bakora nganja misigi ntugetegeke. Ona ndio na Texas kipye kebono igitete kwa banachati. Yara toko muziki mirere. Nojo ikasigete bono ko isana sana bono. Okorosa bono gotewa wengine wachukue. Kisasi kipya kiwe nachat. Na kibakorosio musiki eli no musiki ogusi obe etestieri epenga yo mugusi ebe maintain tota maintain tie penga nduja komanya mugusi muntu kyolenge umetenga ndo mbaiko to kunyara kwemanya yo mugusi muntu kikwarenge maite abakare nchini babwa to musiki obo kabisa egitakire bwango byange bali kisibiti gete bali sibiti yabo nyora bagusimpale maroba chire keyboard penga ya chire keyboard abandi baletire uwangira alibo nongusira toro musiki anya kwarengi umusikio unabona that's why ntana guchinji ngo bugiyegita yani chigwa ya chiria eyemo tinta getinaende kuburukania ochonyona electric keyboard ime nganga bwanse you know indagerengia egwansa nyene nkoko kwa karanga oyu nga ya test buya omuntu amana ko ngena na ndebeke sukari ngo keinori tego sale ke ibona itindagera Taketorigelia kamera. Anaangalia kamera gani? Angalia kamera hii. Iyi. Ntageto okwanira omugusi. Abagusi bonse gusi yaito. Abali me ya Kenya na isiko ya Kenya. Na ndo uri orako gani?
abagusi ba minto oyo Charles Nyagokotiso mugusi yonde tayo tamo manyeti na chitaka ruo musiki but he wants to go back to music na ndekera taita ko genda musiki na hata get support yane naye so we need to combine efforts omongwana Charles Nyagokotiso aina no musiki atorosio musiki elinda to entertain now na twe namba yesi eya ekora atake kumwakira ora mwikere kura atake koba na financial support elinde ora mutumire Nyagoka yes face this camera kwa na mangana yo mwari egento nari uja goteba abagusiba minda simwaika nimetenga abange mweburirie ninkige kogera Nyagoka aborire kurwa so musiki buna nabatebye umane mboringa omusiki oyo nabere ngo yobugia nabange nimaete monyanjete aso musiki obo bisino bokegonga nare ko baibera ase bono iga egento kiagerete nkwebisa nkeringa support yaino nemiseti nabona ari gocha gotebanga nabera atoke tukumanya na kiubwenta ku support yangana lakini support ya enke nere kogera nsuke umusiki yo na ndengendere kuba yoterera nimbwata mangana amange no musiki oyo no musiki bwo gosemia to semia ke gorige kurumagega na ende musiki tori kogota tonga bitabu ndari ke bichibisire ripurali musiki na botigarite kobao so nabona ayo jagotebinga asengenjo yo minto sameriose obwata amanyi ngayo bata musiki ogerira abange baitu buna intu abana musiki twakire ondo guchigotaka gokwomo na ndo gotebinga yaya musiki no yo bwengenjo noro nari uja kobatebinga mbuya mono sameriose toirani ase amangana ayo musiki na ende nanya twakura abande mbaye gito support omusiki oyo tosemia abantu egere ne generation yekurumagega emanyeke gusi so aso musiki oyo bwangoiga nimbwato muroberio bogosokia video ekorokwa ebunda nebunda ewiki ya mambia nabonye gwete nyore support yaino omusiki oyo obe standard because ninje omuntu mutangani gosokia video yo mugusiko yarenge ikibicha so nabona ari gocha gotebaiga inga kieri chikamera ntu abwate bintu ntu abwate no go struggle asengenjo ne tu tuoro kiaba abagusiba ito inga kiyo musiki oyo kobuka bono chikamera chiachire technology yachire YouTube yachire your support ya bono ba gosoera so nabona ari gocha goteba enamba yane yesimu tinana gojenji neri ere 0725269958 diana gochinji nereyo so nabona ari gocha gotebanga nonde ase fili yo musiki bono iga tosokie nkere bunda nebunda na yande nabwati kurumagega ayenginjo mono ntanyare ko bateibono indagerekere korosi kujikoni ne naruvura iwe arufu lakini amangana maya jikoni yale enambe inere ya mpesa enambe inere ya mpesa ya ngorisiwe so enambe yo aminto nere mpesa ya obeke mpesa kari papa ne banteni pop toma koro story WhatsApp group na ninyi beka link yana ase Facebook yana na gutumira na abasani kura nyore join the link because tutaka kora mini fundraising tole tumumuro ya ina naso musiki so onya kora jinsa mu chiangumbu America, Canada, USA, Europe ingima wave nero chabu word limit inchiro gokora maito gokora ne ban $20
20 pounds, 20 euros. Actually, it will go a long way. Koleto mungwana wa yaso musiki. Ikonto kwa tirera mange. Ono story ye. Intogo tigera. Tiga turarete bunda kwanza. Tiga turarete bunda. Ebe come back. Yeah. Eka turarete bunda. Magega. Amangana naro amaya. Nori tuko cha America kwatera. Ose Europe ose nora kwanya kwenda ngumbu. Tindaenda ngumbu. Kwanya kuli ndeke? Ya tindaenda. Nori ne. Kuli nori. Ndeke ni nari ne ko Nairobi ko kuja Kisumu. Na tuwe kutiga. Helicopter. Jide akorokana kibondo. Skyling. Itutegete moche gumbu mwinda teinyo mokusi cyagara kikabira kine ngora ngoja kire ono ngubinya ki bagusi ba minto ngiba tali goja kisho batobwiri kwirinde batu entertain ngumbu mwa itekera mo kera mo goja moto mo emo tolenda ngenanga tena mate goro ngwa ntu agete live band paka nganyora chikoma chiko tena ga jinja na misiringa abantu ba minto mbange tu musiki isona tati ninjira bataranyora buniyo twajakire yoko barwe support nero bo ninjira twajakire turakora manga. Thank you Nyawoka. Thank you so much. You are coming back. Thank you. Next week ebunda. Quality if top quality. Top quality. International. Thank you so much. Yes. Itigire ya unjukire ya bairo mubise. Itigire ya unjukire ya bairo mubise. Tege kungakana kibono ngokore. Ijitege kungakana kibono ngokore. Yemizigo tukagerete bonera bulye. Yemizigo tukagerete bonera bulye. Kamere iri gwikabono nasigire. Itakamere iri gwikabono nasigire. Yenya gwokanga gerete ninki bwikankorere. Yenya gwokanga gerete ninki bwikankorere. Enyorira abasani bande bakorere. Enyorira abasani bande bakorere. Ayitigere yayimukire yabairo chimbwe. Ayitigere yayimukire yabairo chimbwe. Nyana waga kawa chane tekenywe. Nyana waga kawa chane tekenywe. Wawa. Evan simisinga. Omamizwa kwamu. Onyi mwete mkuyangu. Omonomo ina. Sara iya sumonya ketinga pake biku. Jibulioka nanyorira zebunde. Jibulioka nanyorira zebunde. Ekinde tiye bunde rabali walie. Ekinde tiye bunde rabali walie. Yimusajane jinga kicha yurasalie. Yimusajane jinga kicha yurasalie. Naindi nabira gwetani nabasanie. Naindi nabira gwetani nabasanie. Tumire jiburo kandigerie bunde. Tumire jiburo kandigerie bunde. Taliye ya sigisi mundigerie ya bogare. Taliye ya sigisi mundigerie ya bogare. Ebunda ya bogare mesigo ya nalire. Ebunda ya bogare mesigo ya nalire. Nainde goikobugi mabogendere. Nainde goikobugi mabogendere. Bugima bwe mesigo bono twanalire. Ayo bugima bwe mesigo bono twanalire. Nainde goikobugi mabogendere. Esae na tu sisi ninga keye mwe. Esae na tu sisi ninga keye mwe. Wawa. Airi ni kerubo waka jichieri amonarona kerubo mungare. Ekerenyo. Yena ndugu yangu Nyongesa. Nimekusalimia bwana. Pokea salamu kwa sauli obiri. Ngairi tukurwa. Kaweka nama ngaba sani tokoronga yaya. Ebunde ya jande kiri. Kuna kuita Ekerenyo, kuna kontora masabo. Ego jweto teri ya tutelugete na masaba matoke. Ono nende tukaweka nama kina chari ya rasa. Kuna renge chiamani ya itu na masani bande. Yabo chochi ubuku. Yabo sibiki bongo ye. Ona basani abange yabanya maronge. Wah, yabo mulisi aganera tukuruka nga. Kunyanja. Mami ndo gakiese. Ngairende tukumwe bunde yeto yakirangi. Tomasi agatawa yani kwatarangi makomo homo iga.
Kato yake gago sinebe buta ba. Ya chandi. Como tu no ya moiri ya la ibi kwato bio. Apaisa ali ajire ike. Para ya kato yake rangiga. Tukaye muri tugetueka mosaja tugetueka. Abaria. Tukaye ira ali sikimu yobo nyasi kwa lengo bonge kabisa. Yamanyire kolisi tata. Yarizirie, yaenenire. Tata yamanyire ko muti chita cho. Wa. Ono namanyire ko sinyunga ine. Ani tu tukantakana muntu tukatakana ngoba bakuru bate betene nebunda. Kakinde te yera bari kuwali. Noya ni ndugu yane Isaac agwata masengenya. Ako iwozeka. Oseka bakugulika ine. Tata nyagoko kanyigwate bundirangi. Abobire. Abana bamizukuru waliye kerenyo bagonda inga yaya taliya yawoka no yentutu wakanarolira. Echandegete kuyisinda ruguru. Ekuita. Lakini rende bono talimangana. Inyawoka na koleta maya. Muna na koleta maya. Nyasaye nanzizenie. Obu yangu linga na atumire chipuroka. Morige ya sigisi. Ogende ya bogana tata mata ali mata okorege kuchimude ya bogana mate. Chinarete mesigo. Ende ko ikomo ki mabogende no nyaboka kire. Ayene mesigo jana re kwetweke bitiro na ikakirwanda. Anyene chindo nyengo tambo kande ni narete. Igomona mangana mange. Nyaboka na biro molemereria. Nyaboka ngana kwatongirie taya. Mana kau yang neta ya masak tu ya di makapra. Awasani mana? Yo baku muli ngai ne. Nama ini kali bono. Evan sijaguaji. Ya Evan sijaguaji yang ngau. Amo dan dekorasi udah kadogo. Mana mami tu nak beri ko. Lagi nende moroche. Kira ike kaki nende nekora tanpa bunda. Pero toca y coya tona, yo ya tona te gakura. No come coya bebía me sigo, acá ande chiro. Indira quería banto buya, el bundero. Ya porque no coya me sigo ni narete. Oye no muano mi tote visia con tenga na vere hijo. Muano mi to, chemi joe. Avanza con bueca. Ay, buoca. Digo ya tika kota kaya nera na golete goli anine ya moji ekapotu ko ekabuno kokoro kaya na we katata ura ya mutia ekakutinta chwanya tare mo saja mopapu aja kulia basani bali mo kwati siaiga umwaka gasta sia jiro sanai akoseka ko pege nyoka abobire umwaka juni kabinga Ongwenya erango yana mono ngira cheria. Amono mwana Evans ongwenya kabinga. Yonga yani roteru ano minto. Tenga dioka. Chone siriki bongo ya. Kwita tata. Usani kwa ito bozu sasa kenjoe bunda kike karo konyoranto nalet. Di mapurnya maronga. Iwita tata. Awana mami itu. Unema nisi. Ewoka kuya. Amono muanga. Ata mo kere una dia tuya jale. Amono mo ngina juice bini ke. Yo ba ko teranga tata. Iwana mo kia. Otola bono muju kuru sababu. Ege ko bakere. Que tal que chiqueva y ya que verá. Bueno, mito, ya está así, saco un guiri. Es que gogi soca.